Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non ma nelitum kedo abangke, la neli aphi labangso signboard abangke Office of the Inglong Cherop Dihin Pangrum Women's Multipurpose Cooperative Society Limited lo. Ladak Diphu along masi dolo, alanglitum ladak Inglong Cherop. Mate labangso registration abangke alanglitum chu-kedamtang 2002 mate 2003, mate non abangke alanglitum ningkan 23 an bak kedopo alanglitum. 2002 pulote, non anke 2025 pulote ningkan 23 anke alanglitum dopo. Lasi ilitum choro ponvek nangji ladak nimarli atum, jasemet Inglong Cherop nimarli atum. Alanglitum kebor-i ponsi labangso Inglong Cherop Dihin Pangrum Women's Multipurpose Cooperative Society alanglitum ingpu ponlo. Tangte ilitum alanglitum dak kopi pisi keklem ma lang ponlonang. Lake alanglitum main entrance gate lo. Non nelitum Karbi Anglong Live pen non nelitum kedo abangke ladak Karbi Anglong ke so-arlo ahin pen kechengsi multipurpose labangso marketing asai hem alongsi dolo. Ilitum kaprek kaprek adim along pulote sopinso atumsi la LAMPS along abangke, la multipurpose labangso LAMPS along abangke sopinso atumsi a-chairman, a-secretary pen chenglok klembangphu atum an sitame sopinso atumsi klem ponbomlo, dambomlo. Sitame reservation kedo, bang phli ne bang kethom aso arlo atum anta reservation do. Sitame ladak abangke nimarli atumsi chepaduk chepalaksi alanglitum tangka maha kiri karalar pen chepaduksi alanglitum ladak longle namdunlo, longle namdunsi laso scheme pen alanglitum ladak hem cheparjaplo, hem cheparjaplo laso marketing sitame alanglitum sengponlo. Pen labangso marketing nonke la-an angdeng nanglelo, non abangke ladak dealer atum do-an si dak pensi sang ta ponponlo, midday meal asang pen chenglok, non la beneficiary atum asang ahan dali jangthu pirthe dak pensi keponponlo. Lapen ladak nimarli atum kechepaduk ajoine, jasemet secretary president atum alanglitum kechepaduk kejapon mesen ajoine, non abangke laso marketing sitame penang kachingthur ilitum thekponlonglo, alanglitum ke nonke truck ta chenam-etlo. Bhari truck thepo kechenam. Laso truck pensi sang ta supply dunbomlo, ason ason di, lapusonsi ladak a-marketing sitame chingthurbomlo. Tangte ilitum president pen le lamthe si arjuponang. Ante ni aphrangsi nanglimen chethan-iknon, lapen nanglitum keseng komantu aningkansi keseng. Kardom, nelimen ke Puinolota Engtipi pulo. School amen lo he. Ta hem ke nelipai nelipo atum ke neli ke-ir ke ne ke hem amen ke Kave pulo he, Kave Engtipi pulo he. Seta school along abangke admission pine nangpidun abangke ako ako ke parok alamsi bisi mati. Amatsi la parok alam pensi Puinolota Engtipi pusi mane. Asi jumi, amen me-ulo. Kejumi juno abang le kechinidedetlo he bang. Ilitum a neli lok hai ta inut a than bang amat hedi la alanglisi nangke-ir lapulo he parok. Lalo. Koson pensi laso nanglitum labangso marketing keseng la athema chu kedamtang 2002, 2003 ningkansi establish pulote penang an abangke ningkan 23, 4 chis kechok. Oh, kechoklo. Kechok. Kalanglo. Mane laso aphrang ke he nelitum hedi self help group si kesenglo. Kechengsi lo he. Kenelo ningkan 2000 ra, mane kene isi lo he, mane 2001 aningkan lo hedi, 18 September si nelitum self help group senglo. Laso self help group keseng ahut nelitum matro bang 17 animarli pensi senglo. Oh, anke laso pensi self help group senglo, nelitum ason ason pima ke, mane ilitum kereng iji ladak pima ke lahai mane kam jam sitame kepat kene ponji, kepachingthur ponji ba kepa-ong ponji kopulo. Lasi nelitum angbong chingvailo he. Mane neli ke ne pathihek pusi thanlo he di. Lasi, oh, non amat ke, akejoi ke la sang, kerosene, ingti lahai hui le itum ke dukan ason chubidun na. Lason lo he di. Pulo tangte kopulo ante laso ke itum keklem dam ke pulo. Ador kejum pensi long nangji mati. Amatsi kachinine ajok nelitum he di. Penang an tongthap tongpru le office ta ihin ihin office ta nelitum damthap olo. Amatsi inut banghini kethek kere amonit atum rong asar asar atum abang than dolo. Oh, nangtum lason klemji pulo tangte isi registration klem nangpo. Lalo he. Amatsi registration abang ke nelitum klemlo he. Mane la self help group pensi registration damlo lake 2002-3 si nelitum registration longlo. Halaso registration longlok pen amen irlo. Mane Women's Consumers Cooperative Society pusi bila. Laso aphi si ako inut saruru inut ke badak pulo RCS he di. Lasi alangli barang pulo, nangtum ke so-arlo asong the-o, mane so-arlo dopik apot. Lapu kalilo. Women's Multipurpose pura amendment det na pu ajalo. Oh, kado beda bicara ta? Oh. Amatsi nelitum he di, laso kene consumers adim pen Women's Multipurpose pusi nelitum senglo. Amatsi Women Multipurpose pulote mane angkang thepik. Mane ajat ta klempon me lapu lo he. Mane ining hang aling ta kedo kave atum seta mane choklem pon longpo. Kaprek kaprek a group atum sitame dhorok pine pijo kepangreng tang ho, phak kepangreng, bi kepangreng, vo kepangreng. Multipurpose. Multipurpose pu tangte ke dopiklo. Seta ningduk alam lo laso along ilitum ingjir marli ba kedo kave atum seta hedi laso alam la-an nangchinidunde ma hedi klem pangdang pon thekthedetlo. Amatsi la matro la PDS item si nelitum klem chotlo. PDS item abang ke nelitum license pen ne ta nangkok apotsi ako pathek apotsi neli than pon la hedi. Registration det aphi pen nelitum ako PDS item aphan pura ako license pen ne ta apply lo, license haihui ta longlo. Kerosene, sang lahaihui longlo lapu la he. Amatsi long laso license longdet pen ke nelitum 2005 pen lo bo. Laso akam keklem he. Lasi klembom klembomlo he. La-an thu ta kalilang nelitum aphan ako cooperative department pen ta hedi, an suse nangtum thek nanglang, chini nanglang pura. Nelitum aphan ako nithom aphan meyong hopta irui aphan ako Guwahati nelitum training endamlang. Accounts ahin lo. Laso pen det ta ako vangthu vangtro aphi abang ke additional lo hedi. La kethenei lo cooperative ahin pen alangli abang ke ako nangputhulang, o nangtum kam keklem nangtheklonglo me-o, mane mesen nangtum klem thekji apot nangtum lason thakthak so-arlo atum keklem thek, ke ne kepangdang adim along along nangtum aphan nangponji pusi hala additional abang pu la hedi. Amatsi laso additional sir abang ke nelitum aphan ako Calcutta ta nikep aphan tour program ta nangponlang, lason lo jo. Amatsi hala dak along along ilitum damlo, dairy lason kepine atum along hedi, chainong pangrengpo, gakhir kejor, tangka poisa kepara ma anatthu punon, pe kethak ahin punon, ason ason dopik ho, mane longkep ne longkre hini bak dobom nelitum aphan nangpaklangpo. Laso do. Lake so-arlo atum det si keklemlo hadak. Lason lo. Laso aphi pen ke nelitum aphi an abang ke lapusi klembomlo hedi. Anke jo, dak la council along sitame nelitum mane la hem kachekimji aphan pine aphan pu seta cooperative department pen seta tangka poisa ta nangpiponlo. Amatsi longle ke ave nelitum, halaso ahut he, neli padakraklo he, lam kethan abang. Ne laso longle che registration aphan ta nelitum sung-o. Registration aphan ta nelitum longle nangkoklo. Mane ason nangpik la registration lo pulo tangte ason amung nangpik. Amatsi la-an abang ke chok-etlo bonta longle abang nelitum sungpiklo. Amatsi longle abang ke kopulo ante pulo kematha kesunglo. Amatsi aning kemenei inut ke alangli non ta dolang jo ho, kene Sar Mondol Sing Bey. Alangli si, alangli hem abhiti hedi, to registration aphan chot apot kothai si longle kene nangpipo. Pusi alangli si, laso registration aphan, mane kene lo, affidavit kuri damsi nelitum registration along lo, labang ke neli kethan mo pensi nangthan nangji pulo si, aphi si vangrong le he jo. Lapu le jo, kecheng ahut alam ke. Lasi non aphi an abang ke neli lapu than pon jaijai detlo, consumers pen women multipurpose pulo, multipurpose pulo ke anparke nelitum ke ason kaprek keklem dam thekthedetlo. Lasi la sang kerosene kejor ahin lapen ke la sub wholesaler do, nelitum under bang kene kedo keve bang 30 dolo, ta non bang nelitum pen pen he, bang 29 avelo. Lapulo amatsi sang haihui ta nelitum pensi non ke pu dealer atum aphan pathai bomlo. Lapulo jo. Ma non aphi phi an abang ke kinelo, lahai adali asang puta bang government atum ta kosonlo ne klem nangji pulo, thekthekthe sita klemdun nang pulo, lapu klemdun bomlo, lapulo. Lasonlo jo, alam abang ke. Mane ne chethan dam pute dingpik he. Dingpik. O seta than dam undetlo, thulmul si neli nangthan dik chotlo. Oi, ta choro parlo ilitum president pen sitame alanglitum kosonsi labangso women's multipurpose labangso a-society kosonsi alanglitum kepangtang ma, kosonsi alangso atomo alanglitum ha kecheng pen kavepin pen non pini arni ahem kadokave keparjap kosonsi alanglitum chepaduk ma, laso alam sitame itum chingki chethan padolo, alangliphan sitame choro parlo di. Lasi non abang ke la neli arvi abang ke, alangli ke Indira Gandhi ta nangnak, Sonia Harjit ami o, neli ni lo. Lasi aphrangsi nangliphan kero pi pajirlo, nang alangli akongchun bangphi lo. Lasi nangli ahin pen nangli men chethannon lapen nangli kopi kopentu pensi nangli dak keklemdun. Acha, kardom Karbi Anglong Live kelang arat an aphan sitame pini arni keme nanglitum nelitum a multipurpose along nangmumri pen lapuson avarsai kedeng pon pon choro iklo. Neli men ke Omphu Terangpi pu. Lapen nelitum labangso kelocheng ahut ke 2001 September 18 tarik arni pensi nelitum halabangso self help group kesengcheng amen ke neli lamhang phatek chenglo, ke neli hemsi asor arni kachingvai. Hala asor arni pen ma neli hem asor ta pulo, o non ke asa o osomar thelo, asa o neli free lo apot cherap bonnoi, ba secretary arpu sitame endunnoi, do-an sitame thekthe an tame nangrap unpo. Pajal he. Ma so hal asor arni pensi neli laso akam abang ke kedengdun ik chenglo. Lasi non puthot sitame non ako ke lapu secretary arpusi non self help group, self help group pen consumer, consumer pen multipurpose sitame lapu thekthekthe sitame la baideo atum kadokave chethan seroi pon ba rong asor sitame akesar sar atum tame lapu pima ketok kelang sitame nangthan pon bom ba pine nangrapdun bom. Lapen nelitum a jitu chelang rappet nimarli ba korte marli atum an sitame he. Inut kethekthe ason, inut kethekthe ason chethan pensi lapusi neli jene tene lapu klem pon ik bom. Sana chal. Kopi pi arpu lo ke nangli klem nang? Neli klem ke lapu secretary arpu ponsi non puta pulo he. Sitame klem ke kadokave lapu cherap sailo. Secretary pupo abang neli lo. Kosonlo, mane, ilitum kaprek kaprek so-arlo atum aphan ke la self help group along ansi alanglitum do-ikkok titi. Mate self help group pen angsong an ke alangtum leledet asonsi ilitum thekpon longlong di. Penang an self help group atum ke thireng vangreng asonsi thekpon long. Mane lapen mane pangbak un-edet, bepar beha ahin punon, business ahin punon, ajat ahin punon, ladak ansi, lapen ke poisa chicho-idet, lasonsi thekpon long. Sitame nanglitum ke langdam-etlo pulote pijo pijo pen di, nanglitum consumer pen non ke women's di, multipurpose along ta nangli roklo pulote nanglitum si kechengsi lo so-arlo pen ke pulote kosonlo nanglitum experience ke? Ilo puji. Experience mane nelitum la itum isi a-committee ba isi a-group kesenglo pulo tangte monit atum ke mane chidia seroi ta do nangji ba kacherap seroi thepik nangji, lapen elam he ke kaike ta kachekroi nangji. Laso abang thepik. Mane kaike la poisa patin rok, pine puson, kopine lapu age lapu chesot satur pulo tangte labang ke, mane asa-o ta angsong dam un-e pusonsi neli bai mathalo. Ok lo. Sitame non market nelitum kadokave member atum an ta choroji. Itum son klem nang pulo tangte nelitum ke ekdom chekroipet titi jo. Kadokave. Lason aja. Lasi hedi non putu me ya, bini unnoti, bini poisa ithak vuk le pupe pusitame nelitum ke thir nangji. Laso bostu abang mathapik. Lason aja jo. Lapen ili ningkai ta matha, itum rong along, itum society, ne self help group seng pen, itum rong, ilitum arong arat aphan pusita kopine kerap kelong ponji aphan matha-o. Hala neli ning arlo kaike ta chimatha. Je Hako ke nelitum ke ration card ta do sitame halaso ke kelong-un-e si ke-ong mati. Sitame non ke nelitum penan kethekthe pen ketongtar dolo pu office ta hedi officer sitame bang pu apor por si bang nanglar-ik bom mati. Aphrang ke la card ta e-cancel plot ta dopo. Ahoko chibonai thu nangpo. Lapuson isi isi ke la arangdeng do. Aho pen cancel et ahut sita do. Lason te monit atum ta aning oirui. Sita kopi pusi kelongledet ma, kopisi cancel et ma. Pura prai nelitum aphan ta ke sorsa ta doveklo. Sita la nelitum ahat ave mati. Di, la sitame non aphi aphi bang sorkar kopi pi nanglar thu bom mane kopi ne ma non bang ke prai kadokave sita itum rong asor aphan ta ration card sitame nelitum dak pen sangche ron pon longlo pu ta la ta isi neli ning enelo. Kanchalo. Lasi lason thakthak si lason isi bak laso akam klemji pulo tangte ilam kachekroi bang si bisi. Aru self help group moi cooperative aja noi ketok kelang kethekdet le pirthe kali. Nelitum amo pen la, ilitum president bai dotang thanlo. Je, Guwahati nelitum 2004 aningkan. Nithom ne, terus la kopine, training he cooperative kopine, entrepreneurship kopine ason training nelitum ke English ala an pu thekthe he. Thekthekthe ta dun nangji pulo dunlo. Bang nangthan te tok nangji pu tok ancholo. Sitame hala sut si dia than. Je self help group pulo tangte mane kadokave atum thek-o ajat kali pu sitame kethek ta dopo, kethekthe ta dopo. Ta la kethekthe atum sitame latum aphan than nangpo. Mane ke itum aphan antun thek-o ta dopo. Mane ke thanang thak bang thekpo. Mane ke aphur keroi bang thekpo. Lasi kadokave chelangpetlo pulo tangte mo hadak thek rappetpo pusi itum aphan than. Lasonsi nelitum lapu, lasonsi ning lo chekha pon bom le he. Thekthe adim an pulote rong, itum aphan prai nangrapdun dopik. Mo pen pu bom la, Elik Mondol Sing rong sitame pi arju thek, da arju damde nangthanpo. Ba jo la, kene hala, aphrang la non Singkro ike, la ta lo. Ako neli hem asar bura sitame, dotik an tu ke kopi ma dokhaso pilo, tokdunpo. Lason sonsi anke hala pen la jo la bai do he beli ik. Kethekthe te inut bang ave te inut, inut ra hai inut, inut lasonsi nelitum hedi. Lasonsi nelitum mena dokdo a thek-o atum ke tongtar lok masi pasulilo. Kalang. Office ne kedam ne prai thekthe sitame nelitum along non ta. La itum bai do, itum banghini do, latum bang office aron asap chini. Kodaksi kelun nangji ma, kopisi office kenene nangji ma sa. Nelitum neli bang chimathalo. Itum president ke nelitum neli guru ateng lo office kedam len bang ke. Ok choro neli. Choro lo la bai do aphan. Pina nangja-ik lo. Ako pen jingsek sai ta dolo, sita nelitum ning alu thangta ave. Akam lo bete ako son ja. Monit ke sao ke chipupe ke avelo. Sitame chepa itum chethanpo. Oh, lasonsi nelitum hedi klem-ik bomlo. Di self help group pulote anuttin ke theklaplelo, mame ke computer thekhoi bang nangdopo, mame ke therang athak bang nangdo thekpo, mame ke lunsepi, mame ke di cultivation ahin punon, farmer ahin punon kethek bang ta dopo, mame ke mir ke-e thek atum ta dopo. Di sitame laso chingrum-et pensi isi a-group, isi a-team ke success ji mati, lasi ani pu president, secretary lapen member atum aphan an sitame ilitum Karbi Anglong Live pen chorolo, alanglitum keklem kedam an sose angsong kangtui paledun nang, lapen lason so-arlo women empowerment aputhak alanglitum laso kebor-ipon, so-arlo atum ajakong alanglitum labangso rat athengno alanglitum example alanglitum chipithek apot nanglitum aphan banghini lapen nanglitum members atum aphan an sitame akero pipajirponlo. Aphrangsi nanglitum pherangke bitung atum aphan susuri kardom chipilo, nanglitum pini dak sang aron nong nangkahumri apot. Si nanglitum sang aron tin lason along along humri damlo pulote ladak bhejal avelo, non kisuman adim ke laso keron ta bhejal do, kisuman adim ke sang dorde tangho, kisuman adim ke ilin chongthan andet, lini chongthan andet pu adim ta nanglitum pherangke a-through di pen nelitum la news along theklong long he. Sita ladak abang ke lason abang nonpu ta arjulonglelang, ko-an adin pen lone nonpu ta arjulonglelang. Si la alanglitum aphan choro re te un-e, choro parlo. Si la nimarli atum ladak ke Dihin Pangrum Multipurpose Society pu apot laso ansose angdeng pathi pu aphan ta alanglitum kamatha dobom. La rongsi aphan ta aru sarpimar aphan amen kepon, membership kepon aru extend pon thulang seta la ningduk alam la alanglitum abang nangchetongdun vangve meeting ahut ta. Pen alangtum la general meeting pupu la ningkan esek pen do he. Lake la rong isi la kesarsar atum ta hang, neliphan ta ningkanvang ta nanghang. Pen la ningkan isi pen la audit report pen ne along hisap kitab along neli ta sohi kori dun nangnang he. Si la alanglitum aphan an akam keklem thek apot neli choro parlo, arloso mar ason akam cheklem thek apot neli la general meeting ahut ta pudundunlo. Ladak lahui ke pinso atum akam seta arloso atum si dak kedokoklo. Pinso atum ke inut ta thekdundedetlo, pinso anta susedetlo pusi neli la meeting ahut ta choro parparlo he. Si neli ahin pen ansusi kapangdang thu thekji aphan pen la non akimi membership pu anta alanglitum ansusi jordar pira aru nangpangtangdunji aphan neli alanglitum lo neli ahin pen choningri parlo la nangtum pherangke through di pen. Ladak ke alanglitum dak sang di, la sanglo, dak midday meal asang pen chenglok, beneficiary atum asang pen chenglok di, lasonsi, anke sini dali lo. Oh, la pipi lo. Ingti, anke sini hu lapu dali. Oh. Hala ke, la mane achiklo jontin la sang logot keron unji aphansi dak stock bilo. La, la, la. Anke la dealer atum anta dak pensi keponlo. Dak pensi keponlo. Oh. Dealer non ko ke nanglitum multipurpose laso cooperative society pen ko-an a-dealer do nanglitum under? Kaita miyong te? Bang. Oh, hapu secretary aphan arjunai. Tangte ilitum secretary president atum pen chingki sitana. Athema Karbi Anglong ke alanglitum si phurkimo along dokokpo athema Karbi so-arlo atum lapuson amena rong isi alanglitum charjapsi lapuson women's lason cooperative society kangpupon. Ilitum nahok theklongle, ilitum kaprek kaprek a-LAMPS theklong same lake bang sopinso atum si bang kesolai di. So-arlo atum ke first time lo ladak ke ilitum theklong. Karbi Anglong la, alanglitum detlo, la sang ta quality me-o jo. Sang lang tha quality mepik jo. Choro nangji di sorkar atum aphanta kejoi pen sai dilo, vang na. Pen ako office a-room ta nangpaklangdun na. Vang na. Oh. Kedam dam tema. Oh. Si adarlo an ke dak si chotun chodang si cho-iklo. Oh. Oh, la do. Therang ha angsong ta do. Apen ako ibhing do hadak studio committee hall along. Oh, do. Therang dolo. Lasi langdam noi ha. Angsong langdam-ik nang da. Oh, vang na. Cameraman. Vang nanglitum ta. Oh, handloom alongsi bang ponlaplo dak abang ke. Dak ke aning hang atum nangthak melo dak same. Atherang provision ke dolaplo. Di? La area pini un meeting ani siya si itu si pichi sai chong. Oh, lalo. Dak ke bang meeting sitting dolo pote office room. Sal hall ke. Ola meeting ba la AGM hall ba kopine program pine te ladak si meeting pati-iklo. Oh. Dak si do dolo. Ani siya ta la itum MAC ta vanglo lahai. Hala sini pine kene keron kechengsi. Oh. Dak si kedo-iklo. Oh. Anke kesuman ilitum la non bibor therang tha. Karbi api hala pelu peniku. Nangpaklang dun tha. Baik. Mane Tisso bangso. Oh. Chi ke dak si itum pidunpo. Oh. Lalo. Tapi kesuman ke ada. Oh, dak pen ta pidunlo la, ave ong atum te. Oh. Ane 12 baji an ka. Oh, dawa kopi pilo ne, nangtum kethak. Lake kene-iklo ho, laso atum apiniku pu abang lo jo. Oh, piniku. De, piniku pusi ilitum ke pupulo. Anpar ke lahai ta dolang. Lake kene la ta kelanglo, lake amar kedo ajadik lo. Ini ko amar ajalo labang ke. Oh. Oh, anke lahai ako dothulang la pelu marlak pupu abang ke. Oh. Labang ke pinso atum pelu-iklo. Amar kedo abang lo. Oh. Anke ako labang ke amar kave abang-iklo. Ako la ta amar kedo. Ako lahai ke amar kave. Aru isi abang dothulang labang ke ilitum Karbi atum ke pelu langdang pusi ipo. Lasi lahai abang hedi. pu birti po mo thek pulo tangte hedi, mo mo same ne lapu, kopine abang le, kopura ho. Kelang lang adim he, muyang de pupo ho. Museum. Oh, museum a-type he. Ining along matha chot lo he, seta nelitum nelining alo kemang ateng pulote lasonsi biji pusi matha. Oh. Pi amung hedi. Oh. Aru lahai dothulang anke la. Jir-i ke mukha non ajahak hedi hapu sobai pahom pine masi nelitum he. Pothai bomlo ke lahai dolang. Therang ahem ke hudak. Hudak dolang. Hudak dolang di. Te non amat ke therang athak abang komik re amat hedi. Hedi gamsa do anke lake kenelo Karbi mapla pu ene lapu Karbi he, alum pen he. Oh. Lake tathal kalilo. Lason iklo, late lang ite, dile. Paklang ho. Aru dolang. Konane ne ho. Konane bedak, oh, dolang konane. Na? Na. Muffler. Oh, lang, langme, lang. Harpi pen kethak. Harpi pen kethak lo lang, langme udi. Lake risomar atum si an longchot di ho. Nelitum an longlelo. Nelitum isi ako kabelek thu ison do. Ilitum Karbi atum hedi, labang ke poho pulote lasonsi doji. Aru ini lapu pang-i pini risomar atum mapla pulo tangte amang sitame lasonsi paprek lo. Oh. Lason aja lo, mane lason he. Sa poho Karbi atum ke lasonsi kehom mati ho. Ako pen seta Karbi atum poho pulote lason henlo. Ta lake mapla no lom lake. Ni ako pen sitame lapu hai mapla pulo labang ke. Oh. Itum ke. Labang poho binong, amang ma lason lo. Lason lo, a-design lason lo. Okay. Lason iklo. Labang ladak pen, ladak methang jongjung atum si chethak si. Mo mo kebiji aphan si birti chet jalo. Mo thek pulo tangte. Lasonsi bi. Ako Ramsia, Rosina song pen tangte bagi la. Nangparim toi sa puna api. Lason. Anke la bongkek bongkok he. Kichi kijang hur he. Lahai ta itum aphan si arpu nangpi. Rasinja asong atum ke. Netum ta hadak member dodun mati. Lasi mai meeting pi nidun pon itum aphan abang ke, lapi amung amokha pen bongkek bongkok amokha si nangparim toi. Ako pidun pidun olo, piso bangso ahut ta he. Avelo ta la bi pin pin si ong mati non abang ke. Pon ke la netum along nanghumri po, pidun po, sona jalo. Pi amung gotei ta. আপোনাৰ নাম বাইদেউ? মেৰা শোভা ভাণ্ডাৰী। হয়, আপুনি কি ল'ব আহিছে এতিয়া? চাউল ল'ব আহিছোঁ মই। হয়, হয়। প্ৰত্যেক মাহে পাই আছে ন? প্ৰত্যেক মাহ পাই আছোঁ। কেনেকুৱা এতিয়া ইয়াত আপোনাৰ হেৰি মহিলাবিলাকে নিজে এইটো মাল্টিপাৰ্পাছ কঅপাৰেটিভ ছ'চাইটিটো খুলিছে, এইটো খোলাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ কি কি সুবিধা হৈছে? আমাৰতো চাউল, এতিয়া দালি আৰু চেনি আৰু কিবা হেৰি নিমখো দি আছে। হয়। ভাল লাগি আছে এতিয়া। ভাল লাগিছে ন? মানে চব মহিলাবিলাকে? চব মহিলা গোট খাই ইমান ভাল লাগে। হয়, হয়। চব। অ, বাইদেউ, আপোনাৰ নাম? ৰীনা ৰয়। অ, আপুনি কি ল'ব আহিছে? চাউল, দালি, নিমখ, চেনি। কেনেকুৱা লাগিছে ইয়াত এইটো মানে গোটেই মহিলাবিলাকে কাম কৰি আছে, কেনেকুৱা লাগিছে? ভালে লাগিছে। ভালে লাগিছে। অ, আপোনাৰ নাম বাইদেউ? সুস্মিতা ৰয় মোৰ নাম। হয়, হয়। আপুনি কি কি ল'ব আহে ইয়াতে? অ, চাউল, দালি, নিমখ। ভাল লাগিছে বাৰু, দিছে এইবোৰ হিমন্ত মামাই। হয়, আৰু ইয়াত গোটেই মহিলাবিলাকে কাম কৰি আছে? হয়, হয়, কাম কৰি আছে, ভাল লাগিছে বাৰু। ঠিক আছে। Lason nangthaksi beneficiary atum. Oh, pini abang ke son sang keron lo ma? Oh, kalang lo sir. Non chengbom bomlo jo. Oh. Nangli abang ke kopi arpu lo ne, nangli men? Neli men Rajan Teron. Neli lahai kene ne la kaisudun machine paber in charge lahai la. Oh, kopi in charge ha? Machine keber lahai gute hedi. La, oh, lahai kaisudun lahai hedi. Dak ke ante pinso mar atum ke bang ko-an lo dak ke boreng anghoi keklemdun ke? Ini ke, do ke do ta neli en velang pon. Dak ke dunver ke. Dak ke dunver. Oh, la-an ke so-arlo side lagi. Ah, so-arlo isi. Staff mo.